Partidu Demokrátiku mós preokupa tebes ho situasaun ne'ebé akontese iha rai-laran. Kinta-feira semana ne'e, Partidu Demokrátiku hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru ne'e, Sekretáriu-Jerál Partidu Demokrátiku António da Conceição Kalohan husu ba Prezidente Repúblika atu tau matan di'ak liután ba situasaun atuál iha rai-laran. Depois mós ami aproveita oportunidade ida-ne'e hodi troka impresaun ho señór Prezidente kona-ba ita-nia situasaun rai-laran nian, ne'ebé ohin loron ita haree iha problema de seguransa ne'ebé mós maka sai ita hotu-hotu nia preokupasaun. Ami mai hanesan husu señór Prezidente atu bele tau matan di'ak liután, reforsa papél instituisaun sira ne'ebé maka iha responsabilidade ba área ida-ne'e atu bele tau normaliza situasaun hodi nune'e bele fó seguransa, estabilidade ba ita-nia povu nia moris. Ami mós partilla informasaun ho señór Prezidente da Repúblika kona-ba situasaun seluk ne'ebé maka ita hasoru hela daudaun, merkadu ne'ebé mós maka agora daudaun ho presu sira ne'ebé maka sa'e, ida-ne'e situasaun reál ida ne'ebé maka ita hasoru, señór Prezidente la'ós órgaun ida ne'ebé maka atu bele halo ninia atuasaun direta, mas pelumenus bele. Kona-ba eleisaun parlamentár tinan 2023, António da Conceição hateten, PD sei iha preparasaun másimu. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.